Хурлӑхлӑ хыпар. Пирӗн ӗҫтешӗмӗр, Чӑваш радиона нумай ҫул ертсе пынӑ Олег Петров пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Радио ӗҫне пуҫӑниччен Олег Федорович Петров 20 ҫула яхӑн ҫар хӗсметӗнче тӑнӑ. Унтан патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ. Чӑваш Республикин культура, наци ӗҫӗсемпе информаци политикин министрӗн ҫумӗ пулнӑ. Пичетпе радиона, телекурава ҫӗнӗлле аталантарас тесе нумай вӑй хунӑ. Ҫичӗ ҫул Чӑваш радио ӗҫне йӗркелесе пынӑ. Ҫак тапхӑрта радиоэфир пысӑк пахалӑхлӑ кӑларӑмсемпе пуянланнӑ.